Яңадан бетсә, теге Кырлай киносы бар ич әле, ел саен Тукай туган көн алдыннан күрсәтәләр аны, апрельдә. Кырлай менә бу якта. Кырлай бу якта. Анда Сәгъди абый өе менә монда фотода күрсәтелгән тора. Барып киләбез. Минем кыяфәткә игътибар итмәссез, монда печән чабып ятадыр инде. Хәрефләр. Моның һәрберсендә бер хәреф булырга тиеш. Монда наборщик эшли, наборщик. Наборщик. Шушы шуны буйыйлар. Шуның өстенә кәгазьне куялар, валикны тәгәрәтәләр. И шунда текст печатать калына инде. Ну, тем более, не, менә болар свинец. Хәзер бит инде ул нәрсә дип атала? Тяжелый металл, запрещен. И наборщик күп. Тюркская молодежь, историк, исторический, исторический. И монда шулай туры килсә, что бер кеше дә юк килгән монда. Полный капитальный ремонт үткәрелде инде. Менә идәннәр алышынды, отопление алышынды, утлар алышынды, экспозиция полностью алышынды. А, кешеләр юк. Шуңадыр. Ул Казанга килгән. Шунда Казанга килгән. Казанский период жизни дигән безнең Казанда тора. Монда ул военкоматка каралырга бара, комиссия үтәргә, аның бер күзендә ни була, ак төстә була. Менә бу военкомат зданиесе Әтнәдә әле дә тора бу здание. Анда тоже музей асасында хәзер. Монысы шул комиссия кәгазе инде. Тукайга гашыйк булган кыз Зәйтүнә Мавлидова дигән. Аның турында безнең китапта бар. Мәңгелек мәхәббәт дигән. Зәйтүнә гашыйк булып йөри. Ие, ие, Зәйтүнә гашыйк була. Тукайны беләм. Белә. Җавап бирә алмыйм. Сәламәтлек булсын. Сәламәтлек. 27 ҫул. Бу музей, да? Музей целиком. Бар. Бар, бар, бар. Бакый Урманче эшләгән ниләр, бизәкләр бөтенесе. Кунтах-и? Ну, менә балыгы юк пока, шуңа күрә әнә теге водоросли пошли. Балык булса, аны ашап бетерәләр. Су. Кыйналыр, кыйналыр. Пожалуйста, кыйналыр. Паркны ЮНЕСКО белән чистап чыктылар. Беренче дә булмады. Һәрбер под каждым кустиком. На колени садись, на колени. Бер генә басырга килгән. Бер генә, ие. Хабар бир. Бар, туда пока, хабар.